Дэр оттон манна үһүс эргиирдээҕи хапсыһыылар түмүктэннилэр. Ол курдук оттон билиҥҥи туругунан икки саха уола хаала сылдьар Александр Халыев уонна Эдуард Максимов. Онон туох баар эрэл барыта кинилэргэ. Саха сирин спордун таптааччылара, тустуутун сэҥээрээччилэрэ бу уолаттарга оттон күүскэ ыалдьыаххайыҥ уонна оттон кэтэһиэххэйиҥ диэххэ наада. Билигин наҕараадалааһын буолуоҕа. На ковре Б. Түөртэн икки бөҕөстөн алта буолан хааллылар. Билигин оттон күндү көрөөччүлэр өссө төгүл санатабын, наҕараадалыыр парад мустан эрэр. Билигин наҕараадалааһын буолуо, кыайыылаах-хотуулаах уолаттары, ытыктабыллаах бэтэрээннэри ол кэнниттэн оттон төрдүс эргиир толору хапсыһыылара барыта Б көбүөргэ ыытыллыахтара. Уонна оттон Б көбүөргэ оттон наҕараадалааһын кэнниттэн көрсүөххэ диэри. Ити нууччалыы хаҥараатыыбын эрээри, барыта хахалар бастаабыттара миэстэлэспиттэрэ. Төлүүш сайын бэлиэк тыыба бөҕөһө хахалыы үчүгэйдик билэр. Төлүүш сайын бэлиэк тыыба подойти на парад награждения около пьедестала. Көрүҥ доҕоттоор, саха музыкальнай искусствотынан улахан таһымҥа таһаарбыт биһиги Күпсүүрү охсооччуларбыт тиийэн кэллилэр. Көрөн кэбиһин кинилэр билигин түһүлгэ атаххар уолаттары бэйэлэрин тыастарынан уустарынан доҕуһуоллахтара. Чэйиҥ эрэ, этэргэ дылы барабааннар тарбыйыҥ, күпсүүттэр түпсүйүҥ, билигин күүстээхтэр эрэ үөрүү-көтүү үрдүгэр үктэниэхтэрэ. 80 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннары 10, 15 буолан тустубуттарыгар пьедесталга тахалларын дохсун ытыстаһынынан көрсөбүт. Көрөн кэбиһиҥ 80 киилэҕэ 15 бөҕөстөнү кыайбыт-хоппут уолаттары көмүс көлөһүннэрин тохпут түһүлгэлэрин кытыытыгар үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс боруонса мэдээллэри ыла тахсаллар. 80 килэлээх бөҕөстөөрү. Бу таҕыстылар ытыктабыллаах ветераннар 80 килийаһаннаахтара. Ыҥырдахпына пьедесталга тураарыҥ, кэннигэр туруҥ да. Прокопай ханна бардыгыт? Түстүбүт. Бу ыйааһын кыайыылаахтарыгар бириистэрин туттарар Бурятия Республикатын биир киэн туттары. Бурятияҕа ыытыллар барытыһа тэрээһиннэргэ хаччыннан көмөлөһөннөр аатырбыт бизнесменнэрэ Михаил Львович Танбиев бириистэри туттарыаҕа. Михаил Львович Танбиев бириистэри туттарыа. На третий үһүс миэстэни ылла спорт маастара Михаил Дедюкин Тааттылуһа. Иккис миэстэ таҕыста Уйбаан Киим Чурапчылуһа. Уонна 13 кыһыл көмүс мэдээлин кэтэн барыта 15 мэдээл кавалера буолла Прокопий Петров Хаҥалас улууһа. Бириистэри туттарар Михаил Ольгович Данбиев. Бурятия Республикатын саамай биир баай үтүөкэннээх киһитэ. Бурятияҕа ыытыллар бары тэрээһиннэргэ өрүү көмөлөһөр ытыктабыллаах киһибит Михаил Львович Данбиев. Боруонса призер Михаил Додюкин, Таатта. Иккис миэстэлээх Уйбаан Ким, Чурапчы. Уонна 15 медалин ылла Прокопий Петров, Хаҥалас. Хаҥалас хапсаҕайын саамай абсолютно чемпиона Прокопий Петров. 90 килэлээх толуу ветераннар 16 буолан тустубуттарыгар кыайбыт хоппут бөҕөстөр үрдүк үктэлгэ ытталлар. 90 килэ кыайылаахтара үрдүк үктэлгэ ыттабыт. Көрөн кэбиһиҥ, 90 килэлээх толуу ветераннары үрдүк үктэлгэ ытылнылар. Бу яһан кыайылаахтары бириистэри туттарыа боевой искусстволарга Россиятааҕы союз толорооччу дириэктэрэ ытыктабыллаах Арамиль Габдрафуевич Габбасов. Россия боевой искусстволарыгар түмсүүлэрин толорооччу дириэктэрэ Арамиль Габдраумович Габбасов. Боруонса призеры Христофор Христофоров, икки сылын субуруччу. Үрүҥ көмүс призер Гаврил Слепцов, Намылуха, Россия спортун маастара. Уонна үс төгүллээх чемпион Былатын Саабынап, Үөһэ улууһа. 90 кило толуу чемпион Балатыан Саабынап, иккис миэстэлээх икки тустуу маастара Гаврил Слепцов, үһүс миэстэни иккис сылын субуруччалла спорт маастара Христофор Христофоров. Россия боевой искусстволарга түмсүүтүн толорооччу дириэктэрэ Арамил Каптырауфович Капасов бириистэри туттарда. Ханнык баҕара күрэхтэһии бухатыырдарынан, күүстээх уохтаах уолаттарынан аатырар. 90 аарыктыыр эрхани ааннаахтар аҕыс буолан тустубуттарыгар кыайбыт хоппут бөҕөстөр үрдүк үктэлгэ тахаллар. Көрөн кэбиһиҥ ыарахан ыйааһын кыайылаахтара. Бу ыйааһын кыайылаахтара бириистэри туттарыа Куттаһан Куреш тустууга норуоттары кытынааҕы федерация вице-президенэ, Российская Федерация Куреш тустууга вице-президенэ Аравиль Уелович Нагуманов бириистэри туттарары. Көрөн кэбиһиҥ, Куттаһан тустууга норуоттары кытынааҕы федерация вице-президенэ, Россия Куттаһан тустууга федерациятын вице-президенэ Аравиль Уелович Нагуманов. Быйыл Азия оҕолоро ахсыс спортивнай оонньууларга куттаһан тустуу киирбитэ. Чемпион Төлүүш Сайын Пелек на пьедестал почета. Степан Гаврильев второе место. Дмитрий Шадерин бронзовый призер Средний Колымыс. Таҕыстыбыт үөһэ. 90 кэлэн арыктыыр эрехлии аннаахтарга Хаҥалас хапсаайыгар сүүрбэккэ аллаах кылбыт эр дьоннорго боруонса призерын быйыл ветераннарга хаҕантыы көһөн кыһыл көмүс медальга хомулуппут Россия спортун норуоттары кытта кылаастаах маастара, тыыба атырбыт бөҕөһө Сайын Белек Түлүш чемпион. Республика төрт төгүллээх призера Ыстапаан Хабырлыйап Хаҥалас иккис миэстэ. Саха Республикатын көҥүл тустууга сэттэ төгүллээх чемпиона Дмитрий Шадрин Орто Халыма боруонса призер. Чемпионнарга нэһилиэктэртэн убаһаны мэктиэлиир сертификат, иккис миэстэҕэ биһан тыһыынча хобайдаах сертификат, үһүс миэстэҕэ 30 тыһыынча хобайдаах сертификат туттарылынна. Өссө биирдэ ытыктабыллаах ветераннарга уруй айхал буолуохтун! Төрдөн икки киһиттэн төрдүс эргииргэ алта буолан хааллыларым. На ковер приглашается на четвертый круг. Зарикто Сырандандопа Бурятия Александр Халыев Таатта. Приготовится Бахтияр Улу Мирлан Кыргызстан Айдын Монгуш Тыва. Дьэрэ. Оҕоттор. Наҕараадалааһыны көрдүбүт. Сиэрин туомун, кыайыылаахтары медаллэрин ыллылар, кэттилэр, бириистэрин туттулар. Уоннатон бирин салгыы быһаарылаах хапсыһыылар хааллылар. Манна манна билигин алта буолан хааллылар. Барыта центральнай көбүөргэ барыахтара. Зарикто Цырендондопов Бурятия уонна Александр Халыев тустуохтара. Ол кэннэ Мерлан Бахтияр Кыргызстан Айдын Монгуштыва уонна полуфинал тэҥэ хапсыһыы Балдан Цыжипов Эдуард Максимов. Балаһыанньабыт оннук, доҕоттор. Дьэрэ оттон бары хапсыһыы барыта центральнай бу көбүөргэ буолаары турар. Оттон манна олох атмосфера таһынан бараары гынна, барабаан охсуута диэн, онуттан көрөөччүлэр ыһыыларын-хаһыыларын ньиргиэрдэрэ диэн уот-күөс оҥоһуута эмиэ оттон барыта тыҥааһыны биллэрэр. Оннуттан манна хас биирдии хапсаҕайдьыты хаартыскаҕа түһэрбиттэр. Ыйааһын кэнниттэн ол бөҕөстөрү манна икки икки туора турар экраннарга хаартыскаларын көрдөрөллөр. Ол курдук бу эһигин нигитигэр Бурятия ааттааҕа Зарикто Цыриндом Цыриндондопов оннуттан биһиги эмиэ инники эрэлбит Саха Арена хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ, араас таһымнаах республика категориялаах турнирдар кыайыылааҕа хотуулааҕа Александр Халыев, Саха Республикатын спордун маастара, Таатта талах курдаах уола хапсыһа тахсыахтара. Маҥнайгынан ол кэнниттэн Мирлан Уулу Бахтияр, Айдын Монгуш уонна Балдан Цыжипов Эдуард Максимов. Дьэрэ үс паара диэххэ наада. Түргэн үлүгэрдик ыытыллара буолуо. Олорун оттон полуфинальнай хапсыһыылар алтылыы мүнүүтэ буолаллар. Эбу полуфинальнай буолбатах билигин түөртүү мүнүүтэннэн ааҕыллаллар. Полуфинал алталыы, финал аҕыс мүнүүтэ. Алта бөҕөстөн Сахата икки Александр Халыев уонна Эдуард Максимов. Икки бурят, биир Тыва, биир Кыргызстан. Дьэ, уолаттар оттон кытыыннан бу хаартыскаларын аттыттан таҕыстылар. Дьэ, Зарикто сирин Донтобов номнуоттан тахсан киһитин кэтэһэн турар. Александр Халыев ойон таҕыста көбүөргэ. Төһө даҕанаттан Александр ыйааһынынан арый баһыйдар, эдэр эрчимнээх буоллар, утарсаачта олох кутталлаах киһи. Бүрээти биир хаамайтон эмиэ аатырбыт бөҕөһө буолар. Эдэр бэтэрээн Дьэрэ, өрөйөбүт чөрөйөбүт оннуттан долгуйа эрэнэ көрөбүт диэххэ наада. Зарикто Цирендандопов, Республика Бурятия, Александр Халыев, Талах курдаах Таатта уола. Бу хапсыгаттана 4 мүнүүтэ буолар. Зарикто Цириннандопов ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ тоҕуһун киллээхтэргэ хапсыспыта. Оннуттан утуу-субуу Балатыан Саабынаптан уонна Федор Даниловтан хотторбута. Оннуттан билигин Аар Дарханаатын былдьаһыга төрдүн икки бөҕөстөн алта иһигэр киирэн саха биир оттон ааттаах-суоллаах хапсаҕайдьытын Александр Халыевы кытары тахсан күөн көрсө сылдьар. Төрдүс эргиир. 36-тын кэннигэр хаалларан оттон билигин алта буоланнар. Үс бириистээх миэстэҕэ олорон оттон хаамай сүрүнэ диэн аат-суол буолла. Аан маҥнайгы бүтүн Россиятааҕы Гран-при Хаҥалас хапсаҕай түһүлгэтин Аар Дархан аатын сүгэр. 300 тыһыынча холкуобай уу хаччынан наҕараадаланар. Оннуттан сыаналаах бириис. Ол иһигэр оттон чемпион пояһын кура, батыйа уонна мэдээл буолла. Мэдээллэр олохтон баарын күндү көрөөччүлэр, күөх экраны көрөөччүлэр көрбүккүт. Манныттан кылгас кэмҥэ көрдөтөн көрдөрөн ылбыттара мэдээллэрин, поястарын. Онотон сыллата бэдэр тириитин кэтэрдэр этилэр. Быйыл хайдах эбитэ буоллар? Ити иннэ шөбө быһаарыы бар. Бэдэр тириитин туһунан айылҕаны харыстыыр сылтан сылтаан манна бу тирээччилэр үчүгэй баайы Оттон ону элбэх киһи биһирии истибитэ. Битэрбитин харыстыаххайын диэн бытта. Ол иһин онтон тиэттэрэн билиэн. Онтон батыйы береллер, чемпион курун береллер. Мин көрдөхпөттөн аама хөптөөх баһарыны. Оннук саамай хөптөөх баһарын. Айылҕаны онтон уоннуттан кини олохтоохторун харыстыахтаахпыт. Бары даҕаны айылҕа оҕолоробут. Оннуттан ол сылтан хаҥас хапсаҕайын тэрийээччилэрэ үрдээх үчүгэй быһаарыны ылыммыттар эбит. Дэрэ, Хадыр Александр Халыев увереннай баайтык тутта хапта сылдьар. Үөрэппит буолуон сөп. Зариктот Царинандопова ок дьара. Ок. Ол канан баран хапсаҕай диэн аттана кыл мүччү. Оннук булла. Албас харата. Ровно полтора мүнүүтэ хаалла. Ахсаамыт оттон ол бииргэ Александр Халыев Таатта Харбалааҕын уола. Хапсыһыны кыайан иһэр. Зарикто Церендондопов туһунан оттон биир кылгас биллэрии этиэхпин баҕарабын. Кини оттон бэйэтин дойдутугар легенданан аатырар Бухе Барылдаан көрүҥҥэ уонна оттон биир фестивальга Аар Дархан аатын сүппүтүгэр киниэхэ 100 Ок, ок дьара Бу кутталлаах. Аха, салгыы. 100 төбө туох биэрбиттэр ягнята диэн ол аата туох диэн булар халы кыыл туттарбыттар 100 төбө ол туттарбыттарын буоллаҕына биир коннай скачкаҕа кыайбыт эмиэ Аар Дархан ылбыт киһи кэлэн мин эн э мин эйиэхэ 100 төбө биэрэбин эн миэхэ массыынаҕын биэр диэбит Цириннан Зорикто Цириннандопа массыына кыайбыт бырастыы гыныҥ ону ол киһи кэлэн мин эйиэхэ 100 төбө ягнята биэрэбин эн миэхэ массыынаҕын биэр диэбит ону ягнятаны ылан баран билигин хаһаайыстыба тэринэн онно үлэлии хамныы сылдьар Зарикто Цириннандопа Дьэ, 10 секунда хаалла. Халыйып манна наһаа рискуйдаабакка арыы тулуйуон наада. 5 секунда. Дьэ, тулуйдубут. Баһылаах. Дьэ, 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 тулуйабыт, тулуйабыт. Опа! Свисток тыаһаата. 1-0 ахсаанна. Александр Халыев. Кыайыны итистэ оннуттан Полуфиналга таҕыста. Уоннаттан Бахтияр Мирлан уонна Айдын Монгуш биир кыайбыттарын кэтэһэр. Дьэ, маннаттан биһиги бука бары Бахтияр уулу уолга ыалдьабыт. Онно Кыргыз бөҕөһүгэр. Ыйаһаннарын отон арый тэҥ соҕус буолуохтаахтар. Дьэ. Манна билигин көрүөхпүт хайдах буоларын. Иккис хапсыһыы. Алта хапсыһыыттан маҥнайгытын оттон биһиги уолбут Александр Халыев кыайда уонна ааттаах-суоллаах Зариктот Сириндондоповы күрэхтэһииттэн туоратта. Билигин хапсыһа тахсыахтара Бахтияр Мирлан уулу, Кыргызстан уола уонна кинини утары Айдын Монгуш. Тыва былырыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин Аар Дархана. Дьэ, бөҕөстөрү ылыран эрэллэр киин көбүөргэ. Мирлан У Улуу Бахтияр тахсан эрэр дьэ. Өрөн, өрөн бэһэбит. Кыргыз омугун биир чулуу. ыччата. Оттон уолаттар быһыылара таһаалара чахчы мааны 120-тэн тахса киилэлээх уолаттар. Толуу уолаттар диэн балар этэллэр. Уол тахсан турунан кэбистэ. Айдын Мунгуш тахсан эрэр былырыҥҥы түһүлгэ Аар Дархана. Күбүрү эргийэ барда. Баҕардар туох эрэ примета буолуо дуу. Айдын Монгуш көбүөргэ бэйэтин муннугуттан таҕыста. Метр тоҕуһунча бар быһылаах үрдүгэ кытта. Уолаттар тэҥнэр быһылаах да. Баҕаһа интервьюну истибитим Бахтияр Уулу Мирлан кенин. Кини улааны метр 19 метр 9 диэбитэ. Уолаттар уҥуохтара тэбис-тэҥ ыйааһыннара эмиэ араа-бараа. Онуттан билигин көрүөххэйиҥ. Полуфиналга тахсар иһин хапсыһыы. Айдын Монгуш күөх муннук Мирлан Уулу Бахтияр кыһыл муннук. Киэн оттон бэйэлэрин төрөөбүт үөскээбит дойдуларын сирдэрин биир тумус туттар уолаттара Кыһыл муннуктан Мирлан Уулу Бахтияр норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах кыргыз куреш көрүҥҥэ спорт маастара, көҥүл тустууга Кыргызстан Республикатын спордун маастара, биһиги оттон эмиэ биир киэн туттар уолбут Аял Лазарев Кыргызстан Республикатыгар ыарахан ыйааһыннаахтарга конкурена Мирлан Уулу Бахтияр. Бу соторутааҕыта ыытыллан ааспыт эмиэ Россия иһинэн ыытыллар үрдүк таһымнаах Кубок Ивана Ярыгина түһүлгэ кыттыылааҕа буолар Кыргызстан сүүмэрдэммит хамаандатыттан. Оннуттан кинини утары Оттон бастакы баалы Худья Айдын Монгушка биэрдэ. Ононтон Мирлан Улуу Бахтиярга хадаачата өссө уустугурда баһылаах. Холку бат хадьа дибитта. Тахатта хаджара. Оротон исие ките холуатын болу. Ямонтон бу. Онтон көрдөххө холуатын. Аты хапсаҕай көрүҥҥэ күүрэр олох наада. Дьэрэ манна бу болыһынньа кэллэ. Дьэрэ. Умсататтан көрүөххэ сөп. Манна хүндүн быдьаабакка сылдьар хомойуох иһин илиититтэн эрэ тута сылдьыбыт буолан көҥүл босхо баайдык тахсан хаалла. Шортига олох ыстаан аҥарабит тобугун аллара хаба сылдьар. Дьиҥинэн быраабылаҕа не должны закрывать колени диэн шорты. Ол эти туох түгэҥҥэ бытта тэҥҥэ охтуу түгэнигэр Шортик мэһэйдээн кэбиһэр. Тобук тайыныытыгар эҥин сүүлээх балаһыанньаҕа тахсан хаалар. Дэрэ. Ыарахан ыйааһыннаах толуу уолаттар. Айдын Монгуш оттон өссө төгүл ситиһиитин кэпсиир буоллахха, бүтүн аан дойдутааҕы кочевниктар оонньууларын Аар Дархана үс төгүллээх Европа континенын сумоҕа чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын былырыыҥҥы түһүлгэтин Аар Дархана уонна Хуреш национальнай тустуу көрүҥэр Арзылан диэн титул хаһаайына. Ол аата Хахай биһиги тылбытынан. Номнуо мүнүүтэ буон хаалла. Дөрөттөна ол тухары Айдын Монгуш холкубайтык тутта хапта сылдьар. Дэрэ Мирлан Улуу Бахтияр билигин туга эмит толкуйдуон наада буолан таҕыста. Дөрөттөна бэҕэт даҕаны күндү көрөөччүлэр истэҕит. Барабан тыаһа хайдах курдук ньиргийэн турарын. Ол спортсменнарга өссө биир долгуйуу кыратык эбэр да буолуон сөп. Оннук бээ буолла дии. Ол эрэн төһө даҕаны быһа биир баарын тухары. Көрөөччү тоҕуоруһу мустубутун көрөбүт биһиги манна икки центральнай трибуна омуннаабакка эттэххэ туолара аҕыйах миэстэ хаалан турар. Асын өссө элбэхтэрэ диэн биһи аты бүгэрэллээхпит. Оннук Александр Дым биһиги оттона хассыҥы күнү үскэ кэтэһэр курдукпут. Тоойторуттан кыра яһаннаах уолаттар сылбырхай хамсаныыларын сөбүлүү көрөр көрөөччүлэрбит бэйэбит даҕаны олорун отто ыарахан ыйааһын диэн ыарахан ыйааһын бу. 4 секунда хаала, 3 секунда хаала, 2 секунда хаала, уонна дьэ. Өссө биир баалы сурунна. Айдын Монгош ахсан 2-0-га уонна дьэ финал аҥарыгар Айдын Монгош Александр Халиевы кытта Былырыыҥҥы иһит-иһитин хатылыырыгар өссө биир улахан хардыы оҥордо. Уонна дьэ билин полуфинал доҕоттор Балдан Цыжипов Бурятия уонна кини утары саха уола Эдуард Максимов. Намтан киирсэн дьэрэбити. Эдуард. Намтан киирсэ Намтан киирсибитэ иһин балай да буолла. Былырыҥҥы бал чемпионов төнтөти сыллата улуус аайы ыытыллар тэрээһиҥҥэ Эдуард Максимова Намга чиэстээбиттэрэ. Бэйэтэ Горнай Маҕараһыттан төрүттээх буолар. Эдуард. Дьэ көрөн кэбиһиҥ эһигиннигитигэр Бурятия ааттааҕа Балдан Цыжипов тахсан эрэр. Иван Ярыгин Үрбэ сыллааҕы түһүлгэтин чөмпүйүөнэ уонна оттон онно чөмпүйүөннээн Европа континенын чемпионатыгар кыттарга быраап ылбыт уонна Европа континенын чемпионатын боруонса призера Балдан Цыжипов. Балдан Цыжипов 16 сыллаах хаманна Дьокуускайга ыытыллыбыт биһиги улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин норуоттар иккиэннэрнааҕы турнирын чөмпүйүөнэ буолар. Ону таһынан кини ситиһиилэрин ахсааныгар норуоттар икки ардыларынааҕы Гран-при Гейдар Алиев түһүлгэтин 16 сыллааҕы боруонса призера, Бурятия Кубогын президенин 17 сыллааҕы чөмпүйүөнэ, Этигеловскай оонньуулар былырыыҥҥы Бухе Барылдаан көрүҥҥэ чөмпүйүөнэ Аар Дархана уонна ону таһынан алтыс норуоттар икки ардынааҕы Йордынские игры 17 сыллааҕы күрэх чөмпүйүөнэ Аар Дархана. Дьэрэ, ону тары биһи уолбут Эдуард Максимов хапсаҕайга эмиэ кэккэ ситиһиилэрдээх буолар. Ааспыт сыл бүтэһигэр ыытыллыбыт үс илэ хапсаҕай кыайыылааҕа буолар Аар Дархана, ону таһынан оттон былырыын саас ыытыллыбыт Кубок Госком обеспечения эмиэ Аар Дархана буолар. Эдуард Максимов ону таһынан эмиэ атын да күрэхтэр кыайыылаахтара, призердара. Дэр алта мүнүүтэ диэтилэр Эдуард Максимов уонна Балдан Сыжипов. Эдуард хайдах кимэн киирилээх активнай оҕустук хаҕалаата хапсыһыыны. Айдын Монгушуттан предварительнай хапсыһыыларга хайдах курдук Балдан Сыжиповы тэбэн түһэрбитин эмиэ бары көрбүппүт. Кырыһыбайдык тэбэн түһэрбитэ. Сахалыы баҕайытык туора тэбэн. Ровно атаҕын ууран истэҕинэ баарын Вильян Иванов, Егор, Егор Друзьянов буоланнар бытаардан көрөлөр көрбүтүм. Атаҕын төбөтүн ууран истэҕинэ ровно тэппит этэ түбэһиннэрэн. Дьэ, онтон Эдуард Максимов эмиэ этилэр ини диэн, оннотон кини билиҥҥи персональный тренера Анатолий Сивцев эмиэ аналитик буолар. Оннотон эмиэ настройкалаабыт буолуохтаах уолун күүскэ. Дьэ финалга тахсар иһин тапсыһыы. Дьэрэ, саха сирэ барыта эрэнэр, саха сирэ барыта кэтэһэр. Ону тэҥэ оттон биһи манна эмиэ долгуйан ахан олоробут. Эдуард Максимов, Балдан Сыжипов. Эдуард Максимов Красноярскайга ыытыллар Дмитрий Мендешвили Бүтүн Россиятааҕы турнирын призера, Ерофей Хабаров түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, БАМ көбүөрүн чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын Уһук Илин уокурук сүүрбэ үс сыллааҕы призера. Оннуттан Госкомобеспечение турнирын Аар Дархана буолар. Былырыыҥҥы түһүлгэтин. О, бұл сала балыня боларыста хата мүчү туттардыбыт. Табаалны кэйэн эбит. Дьэ. Ол гама хатара иккен охторсу курдук киисенереллер. Дьэ, олох быһаарсарды тахыбыттар, уолаттар. 110 келете балдан сыжытап сыжыпап бу харсарда ыяхаңга турбутугар. Тәрбиһе дуарпыт хас эбитэ буоллар. 110. 110 эм болу. Хаттан 110-тан тахсыбата болу дии саныыбыт. Ол эрэн балдааны көрдөххүнэ киһи 110 диэбэтэ. Нere түргеннен мисте, Икки тахтаада ду хайдах ту. Сүрүмүнэн мисте, хомойох иһин Эдуард Максимов уонна же финалга таҕыста Балдан. Балдан Сыжыба финалга таҕыста. Сахалартан Стресс Аар Дархаҥҥа финаллар. Сахалартан соҕотох Александр Халыев хаалла, ону да тахсааччы дьэ полуфиналга. Былырыҥҥы Аар Дархан. Былырыҥҥы Аар Дархан Айдын Монгуш. Дьэрэ тутатына туна ити биллэриннилэр. Ыҥырдылар бөҕөстөрү. Дьэрэ. Дьэр Александр Халыев номнуо финалга тахсар иһин хапсыһыыга тахсан турунан кэбистэ. 6 мүнүүтэлээх толору хапсыһыыга билигин кинини утары Тыва Республикатын Хахая былырыҥҥы түһүлгэ Аар Дархана Айдын Монгуш хапсыһа тахсар. Эмиэ көбүөрү эргийэ сүүрдэ Айдын Монгуш. Дэрэ билигин оттон эмиэ Александр Халыевка ыалдьабыт. Биир кыайбыт финалга Балдан Чижипова кытары хапсыһыаҕа. Хапсыһыны элбэх киһи республика араас муннуктары көрө истэ олорор буолуохтаах диэн бүк эрэллээхпит. Дьэрэ, сахалартан суос-соҕотох хаалбыт уолбут Александр Халыев. Алта мүнүүтэлээх хапсыһыы саҕаланна. Финалга тахсар иһин хапсыһыы төрдүн икки буолан хаҕалаабыттарыттан 39-ун кэннигэр хаалларар. Уолаттар олохтуһан хаамат хаама сылдьаллар. Олоххатар көйүс-көйүс тураннар. Ити тустууга киирэн биэриэх оҕуннаада дии саныыбын, бэйэм санаабар. Туран тустуу диэн сумо тустуута. Александр Халыевы яһаныгар 95-ке тустубута. Онно биристээх миэстэҕэ тиксибитэҕэ. Айдын Монгуш эмиэ биристээх миэстэҕэ тиксибитэҕэ ыарахан ыйааһыҥҥа. Ол оннугар 39-ун кэнниэн хааллартааннар. Балдар Цыжипов, Айдын Монгуш уонна Александр Халыев. Мужчины, занявшие призовые места и чемпионские высокие звания. Мантан мин ханыахпар үһүс миэстэни эмиэ биристиир буоллахтарына полуфиналга хоттортообут бөҕөстөрү туһуннараллара буолуо дуу? Дэр олох арена иһэ уу чумпу курдук барабан эрэ тыаһа тыаһыыр сүрэх тэбиитэ иһиллиэхчэ курдук буолаары гынна. Бары кэтээн көрөбүт Александр Халыев талах курдаахтаатта уола уонна Айдын Монгуш. Бүтүн аан дойдутааҕы кочевниктар оонньууларын Аар Дархана, Европа континенын үс төгүллээх сумоҕа чөмпүйүөнэ, былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана Айдын Монгуш. Халыйа ботон албастаах бөҕөс буолар. Күүс уох өттүнэн даҕаны айылҕа кинини маанылаабыта. Эрэ хоннох үлэситэ буолуох курдук буолар. Дьэрэ, түөргөр тутугар сууттуу сылдьар худьуйаны көрөн кэбиһин Вячеслав Константинов. Кини оттон мин оҕо сылдьан тустарын көрөр этим. Баарын эмиэ көрсөммүн ыйыталаспытым. Хаҥалас, Хаҥалаһы хастык ыйбыккыный, хаста миэстэспиккиний диэн ыйыппытым. Оо, бэйэм да өйдөөбөппүн диир. Вячеслав Константинов дьэ манна хапсаҕайдары үрдээх көрөргө кэрэ буолааччы. Сүүрэ сылдьан онно тэбэн түһэрээччи олох. Үрдээх эргэх кини күбүргэ туста киирдээн дьэ туохха трибунаҕа сэргэхсийии буолааччы. Билигин даҕаны ыйыттым, туох дьаһаныгын бүгүҥҥү тустууну диэбиппэр мин ону билиһэн аттаҕым дии. Эн хайдах курдук сүүрэн киирэн тэбэр этигиний диэммин. Оннук же тустууну мин билиҥҥи уолаттартан кэтэһэбин диэбитэ. Сүүрэн киирэн, кимэн киирэн тэбиини тоҕо кинилэри кытта тутуһалларын мин өйдөөбөппүн диэтэ. Хахалыы хапсаҕай тыынын киллэриэххэ наада хапсыһыыларга. Хахалар өттүлэриттэн. Эрэ бириэмэ бардар баран иһэр. Номнуо 6 мүнүүтэлээх хапсыһыыттан түөрдэ ааһан эрэр күндү көрөөччүлэр. Бириэмэ тон ааһара олус түргэн. Айдын Монгош Александр Халыев. 6 мүнүүтэ тустар диэн бу санаатахха баһаама. Иһиттэххэ эрэ кылгас курдук. 6 мүнүүтэни быһа эрийсии буруйсуу, тутуһуу хабыһыы, тардыалаһыы барытын тына туохтардаах. Оннооҕор биһи көрө олорон халайабыт. Оннук. О, куу, талапа былыһынньа. Таридын дии, тарибата, тарибата. Ох диэтэ аны биирэ. Александр Халыев ото бэйэтэ Росгвардия байыаһа буолар. Кини Украинаҕа анал военнай операцияҕа хаста да баран кэлбитэ. Командировкаҕа. Дьэ, куттанар диэни билбэт бөҕөс. Буойун буоллаҕа дии, буойун. Буойун хапсаҕа дьиттэн. Мүнүүтэ уон хаалла. Дьэрэ. Лоп курдук биир мүнүүтэ хаалла. Обоюднай захватка киирдилэр, хоннохтоһуу буолла. Александр Каратя! Охторо Канада! Охторо Канада! Охторо Канада! Сама! Александр Каратя Канада манна! Александр Халыев! Айдын Александр Халыев! Айдын Харпанова. Да, долгую барда. Дәрі, өстө күскө долгуй бу курдук болду Александр финаллаабытыгар. Онна кene финалга аны өссө бир кытаанах бөҕөс күүтүөҕэ. Манна туох буоллай? Муннун хаана кэлиэр дылы охторуу буолла быһылаах. Тоҕор Айдын Монгуш онно быраастарга наадыйбыт. Финалга балтан Сыжыбап күүтүөҕэ. Дьэ доҕоттор, барбыт, барбыт. Барбыт диэххэ наада. Олох күндү көрөөччүлэр бите хаһыытаа дыһытаа соһуттубут да буолуо диэххэ наада. Ол эрэн өйдүүргүтүгэр бука баһаалыста тоҕо диэтэргин оттон манна запредельнай эмоция буола турар. Бу манна аҥардас олороҥҥун даҕаны тыҥааһыҥҥа киирэн олороҕун бэйэн. Оннуттан инник хаһыыны оправдывайдыыр кыайыы буолла диэххэ наада. Александр Халыев. Александр Халыев эҕэрдэлээн бэрэхэйиҥ. Ол эрэн оттон эҕэрдэлиир эрдэ кини финалга таҕыста. Аны бириэнтэн дьаһа эр дьоннору наҕараадалааһын серия тому ытыллыга ол кэннэ дьэ бары ким да оттон билин уже телевизортан арахпат. Арахпат. Дьэ доҕоттор. Дьон олох. Эмоциям билин да тахсыбакка турар. Хатара хайтара хаалла бу хайдах ту. Сүрэҕим оҕоло бэп бэллиргэс буолан хаалла. Жара хатылааһыны көрөбүт күндү көрөөччүлэр. Бэккэ ити переводтаан алла. Айдын Монгур сирэйин хараҕын көрө олордум тоҕо ити түгэҥҥэ сүрдээҕин ыксаан ылла. Инне ыраастан куота хатаата бытта. Оннук аха. Ол эрэн оттон манна эмоция диэн оттон ынырык. Манна оттон Триумф спорт уораҕайа хайдах курдук ньиргиэриэн олорбутун көрүөххүт этэ. Манна бааргыт эбитэ буоллар хаһыы-ыһыы күүстээх. Уонна оттон Александр Халыйа бу кыайыытынан манна оттон көрөөччүлэргэ уонна эһиэхэ күндү көрөөччүлэр эрэл кыымын үөскэттэ. Дьэ. Хаҥалас хапсаҕайа 2 үрбөтүт. Биир кэлэ бэрэ кэрэ бэлиэ түгэнэн көрөн аһардыбыт. Өссө даҕаны оттон эрэл кыыма биһиэхэ баар. Дьэ оннуттан билигин бу иннинэ наҕараадаламмыт курдук оттон ытыктабыллаах бэтэрээннэри үрдээх үчүгэйдик кырыһыбайдык наҕараадалаатылар. Билигин оттон эр дьоннору 85, 95 уонна 95 килоны аһарык түөрүйэһиннээх уолаттары наҕараадалааһын буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэр онон арахсыман, биһиги баарбыт, ханна да барбаппыт. Финалы оттон бары тэбис тэҥҥэ үөрэ-көтө, долгуйа көрүөхпүт диэн биллэрэбит. 85 килэлээх уолаттарга саамай элбэх 56 бөҕөс тустубутугар кыайбыт хоппут бөҕөстөр үрдүк үктэлгэ таххалларын дохсун ытыстаһынынан көрсөбүт. Константин Быйаан кыайыылаахтары бириистэри туттарары Кыргыз Күрэш норуоттарын кытта федерациятын президенэ. Кыргыз Күрэш Республиката Федерациятын президенэ дириҥ ытыктабыллаах Рыскалди Ишанбаевич Шамиев. Хаамай элбэх 56 киһиттэн чемпионын түгаатын ылан, икки сыл субуруччу пьедесталы түкүктэлигэр ыҥыраллар Көстөкүүн Буласов Мегалас. Бочуоттай иккис миэстэни ылла Василий Кириллин Мегалас. Үһүс миэстэни ылла Николай Сивцев Мегалас. Көрөн кэбиһиҥ, Мегалары пьедестал үрдүгэр бары тураллары. Рыскалди Ишетбаевич Шамиев, президент Республиканской Федерации Кыргыз Куреш, президент Международной Федерации Кыргыз Куреш вручает награды. Бронзовый призер, трехкратный призер Республики Саха-Якутия по вольной борьбе Николай Сивцев, Мегалас. Серебряный призер, обладатель Кубка Республики Саха-Якутия Василий Кириллин, Мегангаласский улус. И второй раз подряд золотую медаль одевает семикратный чемпион Республики по вольной борьбе Константин Власов. Весь пьедестал борцы из Мегангаласского улуса. Чемпионҥа убаһа сертификата, иккис миэстэлээххэ биэһэн, үһүс миэстэлээх 30 тыһыынча солкуобайдаах сертификаттар. Банзул Дамжин, Монголия. На парад награждения около пьедестала. Банзул Дамжин, Монголия. Просим подойти на церемонию награждения, Монголия. Бегом! Бадзул Намжи, Монголия, на парад награждения. Бегом! 95 киилэҕэ 33 киһи тустубутугар кыайбыт хоппут бөҕөстөр үрдүк үктэлгэ ытталлар. Победителям этой весовой категории призы вручает министр физической культуры и спорта Республики Саха-Якутия, мастер спорта международного класса по вольной борьбе, мастер спорта Республики Саха-Якутия по хапсагаю, первый чемпион мира по вольной борьбе среди студентов якутян, чемпион мира по пляжной борьбе, бронзовый призер мира по вольной борьбе, первый чемпион из Республики Саха-Якутия азиатского континента, первый бронзовый призер азиатских игр, участник двух олимпиад Леонид Николаевич Испитанов. На высшую ступень пьедестала третий раз подряд приглашается Николай Николаев Белюис. Второе место занял Бадзул Дамжин, мастер спорта международного класса Республика Монголия. Третье место занял Владимир Федоров, Нюрба, мастер спорта Республики Саха-Якутия по четырем видам единоборств. Боруонса призер Владимир Федоров, Нюрба. Иккис миэстэлээх Монголия спордун норуоттарын кылаастаах маастара Бадзул Дамжин уонна үһүс төгүлүн бу түһүлгэ чемпионун үрдүк аатын ылла. Саха Республикатын 25 сыллаах чулуу хапсаҕайдьыта Николай Николаев Бүлүү. Барҕа махтал буолуохтун. Ханнык баҕарар күрэхтэһии ыарахан ыйааһыннаахтарынан аатырар. Ыарахан ыйааһыҥҥа 95 килэн аһарык түүр бөҕөстөргө үүтбэккэ буола тустубуттарыгар кыайбыт хоппут бөҕөстөрү үрдүк үктэлгэ ыҥырыллаҕыт. Победителям этой весовой категории приз вручает глава муниципального образования Кангаласский улус Олег Валерьевич Иринеев. Хаҥалас улууһун дьаһалтатын аҕа баһылыга Олег Валерьевич Иринеев ыарахан ыйааһын кыайыылаахтарыгар бириистэри туттарар. Боруонса призеры Данил Ойбонов. Манчаары спартакиадатын абсолютая Хаҥалас улууһа. Иккис миэстэлээх Эдуард Максимов Нам улууһа. Россия спордун маастара Роман Симандин норуот, Роман Дмитриев норуотун кынна турнирын үс төгүллээх призера уонна чемпион үс төгүлүн ылар Никита Хабара Мэҥэ улууһа. Никита Хабаров Александр Медведь норуотун кынна турнирын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, быйылгы Ярыгын кубогын боруонса призера. Дьэ, күүтүүлээх күндү кэммит кэллэ. Хаҥалас хапсаҕайа үүтбэтэн хэттис төгүлүн ыытылларыгар бүтүн Россиятааҕы бастакы Гран-при турнир Аар Дарханын 4-тэн 2 бөҕөс саҕалаабытыгар 8 миллионалаах алдьархайдаах киириигэ кииссиигэ былдьаһыахтара. Егор Амосов арбитр кэллэрэ. Дьэ бу эһигиннигитигэр Аар Дархан аатын ылбыт бөҕөс пояһынан наҕараадаланыахтаах пояһа көрдөрөн аастылар. Билигин оттон эһигиннигитигэр мэдээлэ икки өттүттэн бриллианнаах 0,5 караттаах. Мэдээли көрүөххэ эрэ олох быта Россия былааҕа бар Саха сирин гербэтэ, Саха сирин былааҕа Хаҥалас улууһун гербата уонна Хаҥалас хапсаҕайын Эмблемата баар курдук көстөр. Үстэ үчүй медаль. Инник медаллаах киһиттэн. Аха эригер. Аяқ. Билигин же. Сүрүн биристери ким олар эбити диэни долгуя күүтэбит. Сразу финал эбит. Ол аата үһүс миэстэни былдьаһыыны баһараллара буолуо бэйэлэрэ оттон. Дьэ, доҕоттор, Бурятия аар сарга атарбыт бөҕөһө Балдан Сыжипов көбүөргэ тахсан эрэр. Кыһыл муннуктан тахсыаҕа. Кинини утары дьэрэ биһи долгуйа күүтэбит. Александр Халыев. Дьэрэ Александр Халыев. Таатта талах курдаах уола. Саха Республикатын спордун маастара. Билигин оттон Бурятия ааттааҕа Балдан Цыжиповы кытары. Кыайыылаахха 300 тыһыынча уу харчыны. Ону таһынан чемпион пояһа Батыя уонна бриллианнаах кыһыл көмүс медаль. Уопсай суммата барыта холбоон 1 мөлүйүөҥҥэ тиийэ сыһар дииллэр Аар Дархан кыайыылааҕар. Уонна оттон маннык көрөр өй буоллахына икки республика бөҕөстөрө Бурятия уонна Саха сирэ уонна оттон икки силовой структура бөҕөстөрө тахсан Оннук оннук буолар эбит ha. Балдан сылдьыпа бэйэтэ собор буолар. О, ханы бу хайдары кутталаахтык саҕалаата Балдан. Долгуйа күүтэбит, долгуйа көрөбүт. Александр Халыев. Балдан Сыжипов. Аҕыс мүнүүтэлээх хапсыһыы эрэтии төһө баҕарар, төһө баҕарар көбүөр таһар тахсыаххын сөп. Ол да буолар оттон бириэмэ бүтүүтэн туган тэбэн таһаарар син биир. Дьэ, Балдан Сыжипов бастакы баалы бэйэтигэр сурунна. Көбүөр таһаар. Александр Халыев толору аҕыс мүнүүтэ тустардыы сылдьыбат буолуохтаах. Тоҕо эрэ толкуйдуу диэн оттон бука бары спорду таптааччылар, спорду сэҥээрээччилэр эрэнэн, долгуйан кэтэһэбит. Номнуо оттон долгуйуу быыһыгар биир мүнүүтэ ааһа охсоро кэллэ. Кыһыл муннуктан үс төгүллээх Российскай Федерация көҥүл тустууга боруонса призера 16 үрбэ биир үрбэ икки сыллаах Улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин норуоттар иккэрдинэн түһүлгэтин 16 сыллааҕы чөмпүйүөнэ, Бурятия президенин кубогын 17 сыллааҕы чөмпүйүөнэ, Гейдар Алиев Гран-при норуоттар иккэрдинэн түһүлгэтин боруонса призера, Иван Ярыгин үрбэ сыллааҕы чөмпүйүөнэ, онно путевка ылан Европа континенин чемпионатыгар тиийэн Российскай Федерация сүүмэрдэммит хамаандатын ааттан үрбэ сыллаахха боруонса медалынан наҕараадаланар. Онотон Этигеловскай оонньуу, ону тэҥэ Ердынскай оонньуулар Аар Дархана, Бурятия Томтолуу бухатыыра Балдан Цыжипов. Александр Халыевка биир түгэн наада, биир кыл түгэнэ. Атахха дьылыс гынан киирэн дьэ. Айдын Монгол кайбытын курдук. Манна эмиэ психология буолуо дии саныыбын. Балдаанын эмиэ билэ сылдьар. Оннук бээ буолла. Хайдах курдук атахха киирбитин. Ол иһин оттон Александр Халыевка биһиги эрэнэбит. Бука бары эрэнэн олоробут. 118 килэлээх Балдан Сыжипов уонна 95 килэлээх Александр Халыев. Ахсаан үс нолга буолла. 15 килэ баҕардар тиийбэтэ да буолуо. Ото күндү көрөөччүлэр туох атаах көбөр таһыгар таҕыс да таҕыс кэннигэр дьылыс да дьылыс гынар диир буоллаххытына эрэтии төһө баҕарар диэн өссө төгүл хатылаан этэбин. Оннуттан уолбутугар эрэниэххэйиҥ, быһа саҥарымыаххайыҥ уонна кэтэһэн эрэниэххэйиҥ. Түһүлгэр тутугар оттон полигар ааттаах-суоллаах уолаттар туста сылдьалларын суоттуу сылдьар эдэр кэскиллээх республика категориялаах удьуйа Егор Аммосов Уус Алдан. мүнүүтэлээх хапсыһыта дьэ. Дьэ, номнуо үс мүнүүтэ ааһа оҕуста. Аҥара буолара бу кэллэ. Оттон бүлүгэр оттон барабан да тыаһыгар киһи долгуйара үгүс. Дьэрэ, ахсаан үс нуулга. Хайдах эрэ балдаан холкутуйбут курдук туттар-хаптар. Онну. Ол эрэн оттон ок! Дьэрэ. Дьэрэ, эмиэ ыксата ыста. Дьэ, оттон манна оттон президиумҥа олорор Саха Республикатын Хапсаайга Федерациятын вице-президенэ Прокопий Дмитриевич Архалеев эмиэ биир дойдулааҕар хайдахтаах курдук ыалдьа долгуйа олорорун эмиэ сэрэйэбит эрэ. Биир дойдулаах, Харбалаах буолла. Харбалаахтар иккиэн. Иккиэн Харбалаахтар. Манна аһары тутуһумуохха наада. Диэбит даҕаны халыйа бэйэтэ билэр уолу бытта. Оннук буолла. Биһи уолбутугар эрэнэрбит эрэ хаалар. Ахсан 4-0 буолла. Александр таблону көрөр. 4-0-га. Оттон бу курдук үрдүк класстаах көҥүл тустуукка перевод диэн албас оҥорорго устуктардааҕа буолуо. Ону эмиэ учуоттуохха наада. Балдан сыжыпа барын тутуһан баран тебиге бытта Айдын Монгуш тебен турардаах балданы. Ону эмиэ саныахха наада. Илин атаҕын тэппитэ ити уҥа атаҕар. Оруобун атаҕын төбөтүн ууран истэҕинэ кыл түгэҥҥэ олох тэбэн. Соһуппута. Дэрэ 5-6 мүнүүтэ номнуо ааһара. Jordan 5 эрэ күндэ хаалла. Өссө төгүл ханатан аһарабыт. Аар Дархан аатын былдьаһыыларга предварительнай хапсыһыылар түөттүү, полуфинальнай алта, финальнай аҕыстыы мүнүүтэ хапсыһаллар. Олох Александр хамнаныылара биле туохтар де. Аҕыйах ол эрэн кутталлаах оҕустар. Аны биримибит бүтээри гынна. Икки мүнүүтэ эрэ курдук хаалла. Дэрэ, Саша кытаат. Бары манна долгуйа, кэтэһэ, тоҕуоруһа мустубуттар. Наҕараадалыыр параакка кыттар кыргыттар кытары долгуйбут курдуктар мин көрдөхпүнэ. Инньэ оттон обоюднай захватка киирэрми кутталлардааҕа буолуо. Олорон оттон барыта кутталлаах дии сырыттахпытына кыайыылаах хаалара. Оннук ээ. Оннук, ол иһин Александр. Бэйэтэ эмиэ воин буолла дии. Оннук буолла, воин буолла билигин. Саха Боотура. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Дьэ, хонно ханы шөбө тохсор. Дьэ, аны балдаан куотан эрэр. Дьэ, манна токуота сылдьар киһиэхэ прием оҥорор уустуктардаах. Олох Эти олох сүнньү хотуру хайыы дьарбытта. Илиитинэн уруһа хүддээх каталог үчүгэйбит. Аны күддүөн баҕара ити. Олох. Биир мүнүүтэ хаалла. Лоп курдук биир мүнүүтэ хаалла. Александр Халыйа бу иннинэ. Манна хаттара тэбэн көрүөххэ наада буолла баҕалаах. Ити илиилэрин үөһэ тутуһар кэмнэригэр. Дьэрэ. Чордон сөкүндэ хаалла. Балдан олох чугаһаппат. Билиитин тута сылдьар, түүтүн анньа сылдьар олох. Турбут. Түбэһиннэрэн тэбиэххэ наада, Александр. Быстыбыта көстөр гынан баран, гынан баран дьэ, иһэҕэтлы 15 секунда хаалла. Дьэ, Саша кытаат. 10 секунда. Туран хаалыма үлэлиэххэ наада, хас биирдии секунда наадалаах. Бириэмэ Бириэмэ түмүктэннэ. Аҕыс мүнүүтэ толору хапсыһыы түмүктэннэ. Уоннатан Хаҥалас хапсаҕайын 2 сүүс сыллааҕы Аар Дарханын аатын атын ылан ылла. Ылан ылла. Балдан Сыжиповка эмиэ биһи бэлиэтиир ханаада кини күһүн оҕон, кини кыйыга дьулурун. Оннотон Балдан Сыжиповы маам маҥнайгы Бүтүн Россиятааҕы Гран-при Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин Аар Дархана аатын сүкпүтүнэн эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Уйбаан Эригин түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, Европа континенын чемпионатын боруонса призера Балдан Сыжипов пьедестал үрдүк үктэлигэр тахсар оннуттан заслуженнай наградатын билигин. Ол гынан баран Александр Халыевка эмиэ биистээх иккис миэстэ буолбутунан эмиэ эҕэрдэлиэхэйин. Кини сахаларга эрэл кыымын күүскэ эппитэ. Хайдах курдук ити Айдын Монгуш курдук күүстээх бөҕөһү. Оннук финалга олох бука бары эрэнэ олордубут, кэтэһэ олордубут. Ол, ол оннук биһиэхэ эрэл кыымын сахпытыгар Александрга туспа улахан махтал буолуохтун. Онуттан Александр Халыевка билигин эмиэ санааны көтөҕөр диэхпин оттон оннук буолбатах. Эмиэ бириистээх буолла. Холобур, бу Аар Дархан аатын былдьаһыы иккис, үһүс миэстэлээх буолар. Ол иһин билигин оттон Александр Халыевка 100 тыһыынча чокковайдаах сертификат туттараллар. Оннуттан үһүс миэстэни Аар Дархан аатын былдьаһыытыгар эмиэ оттон ситиспит бөҕөскө 5 тыһыынча чокковайдаах сертификат туттарыллыаҕа. Уоннаттан харсын эмиэ күрэхтэһиибит иккис күнэ биһигини күүтэр. 75 килоҕа, 65 килоҕа уонна 57 килоҕа дылы эр дьоҥҥо 60, 70 килоҕа бэтэрээннэргэ эмиэ кытаанах хапсыһыылар буолуохтара. Ону биһи көрүөхпүт, ону биһи истиэхпит. Дьонноттон хассыҥы күннөттөн кыратык интригалата таарыйа кыратык биллэрэ этиэхпин баҕарабын. Алтай Республикатын уолаттарын уолаттара диэхэ да самбо көрүҥҥэттэн аттах суоллаах уолаттара алтаабыттар. Аха, самбо уонна боевой самбо көрүҥэр. Ити эмиэ икки атын атын көрүҥнэр буолаллар. Онно ааттаах суоллаах норуоттар икки кылаастаах спорт маастардара бочуоттаах спордун маастардарын эмиэ дьэ кэлбиттэр. Ол курдук оттон аан дойду, Европа, Азия континенин чемпионнарын призердара хассын эһинниитигэр манна оттон биһигини кытары бииргэ буолааран хассын көрүөхпүт, истиэхпит, оннуттан барын эмиэ маннык тэбис тэҥҥэ сырдатыһа олоруохпут. Онтон Балдан Сыжиповы, Александр Халыевы пьедестал үрдүкү үктэлигэр ыҥыраллар. Айдын Монгуш. Боронсу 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 призер буолла. Аар Дархан былдьаһыга. Иккис Александр Халыев, Таатта, Саха сирэ. Манна кинини утары бал кинини утары буолуода. Просты гынан чөмпүйүөн үрдүк аатын сүктэ Балдан Сыжипов. Ыйааһыныгар оттон бириистээх миэстэҕэ тиксибэтэҕэ, ол эрэн онтугатын реабилитируйдаан кини аан маҥнайгытын ыытыллар бүтүн Россиятааҕы Гран-при Хаҥалас хапсаҕай түһүлгэтин Аар Дарханын аатын сүктэ. Онтон бу маннык тас көрүҥү көрөр эбит буоллахха, көрөн кэбиһиҥ. Оттон Бурятия уонна Тыва уолаттара хайдах курдук улахаттарын, эттээхтэрин-синнээхтэрин 120-тэн тахса киилэлээх уолаттар. Балдан Сыжипов 118 киилэ, 120 кыраннан тиийбэт. Айдын Монгуш 128 киилэ. Оннотон Александр Халыев 95 киилэ. Саха уола хайа да ыйааһынтан толлон турбатын туоһулаата уонна көрдөрдө. Уонна саамай сүрүн оттон Саха сирин ыалдьааччыларыгар эрэл кыымын сахта Таатта курдаах уола Александр Халыев. Көрөн кэбиһин, хайдах курдук медалин, хайдах курдук пояһы уонна туттаралларын Балдан Сыжиповка. Награданы Саха Республикатын Хапсаҕайга Федерациятын вице-президенэ, НХЗ Групп тэрилтэ учредителэ Вячеслав Анатольевич Нестерев туттарар. Уонна то көрөн кэбиһиҥ. Сахалыы батыйа туттарыллар, ону тэҥэ 300 тыһыынча холкуобайдаах сертификат. Чемпион Балдан Сыжипов, иккис миэстэлээх Александр Халыев, үһүс миэстэлээх Айдын Монгуш. Оттон этэргэ дылы все лавры победителю диэн нууччалыы өс хоһооно бар. Ол курдук оттон Балдан Сыжипов бирииһэ элбэх. Ноллалай 5 караттаах бриллианнаах медаль, чемпион пояһа, батыйа уонна 300 тыһыынча Александр Халыев 100 тыһыынча сертификат тутан турар уонна үһүс миэстэни ылбыт Айдын Монгуш былырыыҥҥы былырыыҥҥы Аар Дарханаатын сүкпүтүн быйыл боруонса медали ылла. Балтан Сыжипов Бурятия Александр Халыев Таатта Айдын Монгуш Тыва. Арсын уон чааска көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр. Арсын биэс ыйааһыҥҥа Уонна оттон өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түһэллэр. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, спорду таптааччылар, хапсаҕай хайҕааччылар, тустууну эҥэрээччилэр. Оттон маҥнайгы күммүт бүтүн Россиятааҕы Гран-при Хаҥалас хапсаҕайын маҥнайгы күнэ. Ол эбэтэр 85, 95, 95 килэни аһарык түүр ыйааһыннаах уолаттар уонна ытыктабыллаах бэтэрээннэр хапсыһыылара түмүктэннэ, наҕараада түмүктэннэ, Аар Дарханы биллибит. Уонна сарсын, сарсын Харсын күн эмиэ үүнүө, харсын сахалар эмиэ тустуохтара, оннуттан 75 килэҕэ биһи ылыахпыт диэн олом мин бүгүн эрэллээхпин. Оннуттан харсын эмиэ Саха көтөр иһитиннэрэр компания икки чаастан холбонуоҕа Маман каналга, онно НВК Саха каналыгар биһитинтэ бииргэ буоларын. Харсын оттон Саха көтөр иһитиннэрэр компания 4 чаастан буолуоҕа, Маман канал 2 чаастан. Оннуттан Саха хапсаҕайа үрдүкү үктэлгэ тахсыбытын биһи көрө-истэ олоробут. Бары хасын көсүөхэ дылы, доҕоттор. Хассыҥа бииргэ көсүөхэ диэри.